Ko e keke ʻuluaki, ʻoku hiki ia, toʻaki ia ʻa e fihi 44, pea mo e ngatu. Ko e koloa ko eni ʻoku hiki ia maʻa e, ia, ʻoku leva pē ke ʻosi ka tau fakakakato fakataha ka tau fakamolemole. Keke ʻuluaki ia ko e keke ia fahu. Hiki ʻaki ia fihi 44. ʻOsi ʻaki e toko 20. Pea mo hono tangutuʻanga ʻo tama taʻane, ko e 48, fakamonū ʻaki ʻa e ngatu, ʻa e fala paongo ʻe tolu. Pea ko hono vala, kātaki. Ko hono vala, ko e fihu, ʻofa ʻaki ʻa e toko 20, pea mo hono ʻufiʻufi ʻo e tuʻuʻanga ʻo e tēpile, ko e fala 15, fala fihu, ʻofa ʻaki ʻa e toko 20. Koloa, koloa, koloa kotoa pē naʻe fakahoko atu. Loto lelei pē ʻa tama taʻane ke foaki maʻa hono fahu, Lātū Nia. Ko e keke hono ua, ko e keke ia ʻa e tīkoni, ko Kesi Vakauta. Hiki ʻaki ʻa e sila, pehē foki he monomono, ʻoku vave, vave kau faʻē mo fu, kau. Tuku pē ai. Tuku pē faʻē ko e kai. Sai, keke hono ua, ko e keke ia ʻa e tīkoni, hiki ʻaki ʻa e monomono mo hono kato teu, pehē foki hono sila. kehekehe foki. Ko e fakalāngilangi hono hoko, ko e fakalāngilangi ia e tamasiʻi ko Tāfolo, ko e sila, pea mo e kato teu, pea mo e monomono. Mālō ʻaupito, kole fakamolemole atu heni. Ka ai hato fatongia ʻoku taʻetaau, mo kātaki pē ʻo fakamolemole mautolu ko e fānau. Mālō, tuʻa ʻofa atu. Suavecito a revolear. Baila, sube, mueve, tiembla. Baila, revolea, sube, revolea, mueve, revolea, tiembla, revolea. Baila, sube, mueve, tiembla. Suavecito. you very much. I think the alcohol is hitting the feet now. I'm getting scared of Australia. They have a good band and they have live people. I'm gonna play a Fakamuna game again. Oh, sorry. We're gonna go ahead, Taumataʻane's grandfather here will be doing a speech. If you can please keep it down. Taʻane's grandfather would like to say a few words. Mālō. Tulou! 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 Tapu mo e ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotoʻā. Ke ʻafio mei loto tatau. ʻA mau nofo atu e fānau ʻo fakafeao ki he ʻaho. Tapu mo e sina ki mui, sina ki muʻa, sina ʻeiki, tāfolo. Tapu mo e tīkoni, vakauta. Fakatapu atu ki he houʻeiki. ʻOku ʻi ai e Falefā. Tapu mo koe. Meʻa Matahau. Ka tapu mo e fānau, mo e mokopuna ʻo Kalaniuvalu. Hangē pē ko ʻetau loto muʻa. Ko e ʻapi, fakatautau ʻaki hota nofoʻanga. ʻIo, ʻa Fonuamotu. ʻA Lotunofo. Ka ke kite fekau ʻoku ou ʻi ai, ko ho matala. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou kau he lau, ko hoʻomou meʻa mai. ʻOku ou laveʻi ko e fonua moʻumoʻua eni. Kuo tuku homou taimi, mou meʻa mai ke ta kafataha. Tuʻunga he mokopuna ko eni. Kuo ne aʻusia ʻa Tauʻataha. Pea ʻoku ou pehē ko e meʻa lahi ia. Naʻe ʻi ai e ʻaho naʻe hou. Ka ko e ʻofa ʻa e ʻEiki, kuo tau mamata ia. Joseph Taumataʻane Senior. ʻOku ou kau he lau tamasiʻi. ʻOku ke hanga fakatahatahaʻi mai ʻa e kupu kotoa e fāmili. ʻOku ou fakamālō atu ki he fakafaʻē. ʻOku ʻi ai e lea ʻoku tangata fonua. Tama tuʻu he faʻē. ʻOku māfana hoku loto. Ko Sosefo, ko ʻeku fili ia. Ka ʻoku mou meʻa ʻi moutolu hisitōlia. Ko e ui ʻa e ʻOtua ke hoko ʻa Sosefo ko e tamai tauhi ʻa e tamasiʻi ʻOtua. Ka ʻoku te fakaʻamu ange, Sosefo Taumataʻane Senior, ke ke molomolo muivae. ʻI he hingoa ko eni, ʻo polepole. e tangata Kalisitiane kotoa pē. Ko Sosefo, naʻa ne hanga ʻo fakahaofi ʻa e tamasiʻi ʻa e ʻOtua. Hili ʻa e ʻalu e kau maki ʻo ʻave ʻena meʻaʻofa. Mou meʻa pē ia ʻe moutolu ʻa e talanoa. Hā atu e ʻāngelo, Sosefo, tuʻu ʻo fua ʻa e tamasiʻi pea ke halaʻatā. Kuo hao e teu fakapō. Ko ia, houʻeiki mo e Falefā. Ngali kātoanga ko e tangata ko Tāfolo. Mo Tīkoni, kuo u lau ʻe au e ʻaho ni, kuo tau fakalotomuʻa. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu. Ka ʻi ai ha lea taʻetaau, taʻefeʻunga, ko e māfana pē ʻa e loto. ʻOku ou fakamālō atu ki he tangata ko ena ʻoku tuʻu ʻo faitā. Ko e kiʻi motuʻa pē ʻaku mei Lapaha. ʻIo, ko e kui kamata ʻi siasi. ʻIo, ko e ʻuluaki tauhi ʻa Lapaha. Ko Sili Tangataʻiloa. Ko Lonu Kunai. Ko ia, fakamolemole atu ʻe Matahau. Ka ʻi ai ha laka taʻetaau, ka mou fakamolemole ange au. Leveleva e malanga. Tau atu. Okay, DJ, tā mai ki fasi. Dinner is coming out. Please eat. I don't want you to get too drunk too fast. We have a lot more in the program coming up, so take it easy on your drinks. Don't drink too fast, like the MC. Tā mai fasi, DJ, and then we're gonna have Taʻane. He's gonna be doing his tauʻolunga. ʻOsi pē tauʻolunga pea fai kiʻi lea faʻē faʻē. Mālō. Kiʻi fakatulou atu, pea fakamālō atu ki he fatu ʻo e haʻofanga. Ko e tala faki ena kuo fai e laungāue. Ka te u hūfanga pē he tala ʻo e fala. Kau fakatulou atu pē ki he laungāue, tuku pē ke ʻomai e meʻa kau halauta ke fatu ʻaki hotau fakafotu. He naʻe tangane pē ʻi he ʻaho ʻaneafi mo e ʻaho ʻanai. Fakatulou atu, tapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku haʻa hotau lolotonga. Tapu heni ki he tīkoni, he ko e fatu ia ʻo e ʻolunga ʻo Tonga. Tapu ki he fahu, he ko e taumuʻa ia hotau fatongia. ʻAi e fakatapu heni ki he tamasiʻi birthday, tamasiʻi ko Makatane. Fakatapu ki he fānau ʻa houʻeiki ʻoku fatu he loto fale ni mo haʻa matāpule. Tapu ki he langi ʻo e Tamahā ʻoku fai e fakatulou he loto fale haʻofanga. Laungāue, tā pē fanga, ka tala e ngāue, ʻaho eni hoʻo moko. Pea tau talanoa mālie ai ki he vaka fai e fononga ʻaho ko eni. Makatane, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea feʻunga mo taau ke ʻoatu maʻau. Ka ko e lea eni ko ē naʻe ʻomai mei ʻolunga. Tama, nonga hoʻo tamai mo hoʻo faʻē. Te ke maʻu ai ʻa e ikuna ʻo e fonongaʻanga ʻo e fale ʻo e folau tahi ʻa e Lomipeau. ʻIo, ko e tala ia. Makatane, mau ʻofa atu kia koe ʻo aʻusia ʻa e ʻaho fakaʻofoʻofa pehē ni. Ko e hanga ʻo fakatahataha lelei mai e fāmili he houa ko eni, ke fai mo ʻai mo ʻetau kiʻi fiefia. Ko e 2022, ko e fakaʻosi pē ʻoku fai ʻa e tangi. 2023, ko e tangi. Langaʻanga e 2023, ko e tangi. ʻAho ni, ʻoku fai e fiefia lahi faufaua. ʻOku ke hanga fakatahaʻi mai kotoa kitautolu e fāmili, ke fai atu ko e tangi, kae fai ha fiefia. Mau fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa e taulama ʻoku ʻomai kiate koe, ke fai ʻaki e faifolau ʻaho e fonongaʻanga. ʻIo, pea ko e faifolau ʻa e Lomipeau, ʻe hou mo e nonga. ʻIo, te ke salute pē koe, ko e tama. Ko e tama pē mei ʻolunga. Tau fakafetaʻi, ʻa e maʻu koloa ʻoku fai kiate koe, pea hoko ai e ʻaho makamaile. ʻAho ni, kuo ke lava e 21. ʻIo, ko e hā, ko e talangofua ko ē kia Sosefo mo Moheofo, ko e hauʻatā ia. Sio, pea ʻoku fai pē e tamai ʻofa mo e faʻē ʻofa kiate koe, fai hono fakalāngilangi ko ē ʻaho ni. Ko e kiʻi loto fale ko eni, kiʻi loto fale siʻisiʻi ʻaupito ki loto muʻa. Mo e paki mo e toi. Ka ko e ʻofa, meʻa fakaʻofoʻofa. Ko e fāmili pē ʻaho ni. Pea tau taulanga lelei, pea fakafotula, ʻio, ko e Lomipeau, kuo ʻatā e vaka ke heka, faifolau ai ko ē ʻa e makamaile ʻaho ni. ʻOatu e talaʻofa kiate koe, laungāue, mālō e kei fotofoto folau e fonongaʻanga. Tau tala pē mei langi he tāpuaki ke fai ʻaki e hokohoko atu, ke ke aʻusia atu e ʻaho ʻe hoko mai. Tatau tofu pē ia mo hoʻo mokopuna ko eni. Makatane, ko e vaka kuo ʻomai mei langi ke ke folau. Pea ʻoua, don't forget, a mom and dad. Okay? ʻOfa atu kia kimoutolu pea fakamālō atu hoʻomou meʻa mai, ka ʻoku leveleva e malanga kau tatau atu. Mālō. No me digas que no, porque yo sé que sí. Tú andas bailando dembow por ahí. Yo te vi en un video meneándote swing. Tú andas bailando dembow por ahí. Y se menea, se menea, se menea, se menea, se menea. Se menea, se menea. Con sus amigas en la pista se menea. Cuando escucha el ritmo, se menea. A ella no le importa quién la vea, sea un gato, sea de la DEA, hombre que la vea, solo se va a ver. So that you can get the view from there. Okay? Stand here. Mālō. Tau aʻu mai eni ki he fakamate tamasiʻi birthday. Ko e tuʻunga ʻo Tamatāne ko e Falafihu ʻAfa ki he Takahongofulu. Pea kole atu heni kia Fahu, meʻa mai Lātū ʻo huʻi e pale ʻo Tamatāne. ʻAne. ʻOle, ʻole. Take it easy. Pea ko e haʻu pē Tū ʻo huʻi e tekiteki ʻo ʻAne. Pea tuku pē, kātaki pē, tuku pē tuʻunga, foaki ia maʻa Motelahi. Fononga atu mo Motelahi ʻo kaliki ʻaki hoʻo ʻealele, fononga atu ki Manly. ʻO ia pē, mālō. Ko e fasi tālunga e tamasiʻi birthday, ko e faʻu pē ia e DJ Kina. Tāne. Nono ʻaho. Mālō. Mou kātaki pē ko e kiʻi fasi rakitā atu pē pea fanongo mai ki he faʻu e tangataʻeiki ko ena ʻa Tamatāne fasi. Pea toki tā hono ua leva, pea toki fai leva mo kiʻi ʻofa. Mālō. ʻAi, ʻa paki matoi. All right. That was a workout. Okay, for right now. Okay, we're gonna play a song that everybody can dance to. If you know this song, come and show me how to dance this song. So the DJ, DJ Kina, everybody, DJ, give a round of applause for DJ and the band over here. They have been on demand with everything, so go ahead and play this American song. Let's see. And then after this, we're gonna have the tauʻolunga. It's electric. Oh yeah, it's electric. You know this dance, huh? You can't see it, it's electric. You gotta feel it, it's electric. Ooh, it's shaking, it's electric. One, two, step. If you are my uncle, you gotta come to electric dance. Wow, look at that electricity. It's electrifying. You're the lovely woman in the world. Everywhere you go, it's hot. Love you. Whatever. Whatever. Teach you, teach you, teach you. I'll teach you the electric style. I'm so beautiful. Seriously. Never ever forget. Hey! Okay, everyone, can you please have a seat? We're gonna continue with our program. We have this young gentleman over here with this nice tie. He's gonna fakahoko ʻene kiʻi taunga. Thank you. Fakamolemole pē, tuku pē talamalu. Fano haofaki ua. Ko e kiʻi taunga ko eni, taunga e fāmili ʻo e tamai. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito. Mālie. Soke. Hau e vaka ʻa Lomipeau. ʻAua. Tapu ia. Ko e kole ke hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā kiate au ke u fakahoko atu e kiʻi tauʻolunga ko eni. ʻOku ou kātaki fakamolemole pē ko e kiʻi tauʻolunga eni ʻa e faʻahitamai, ko e tauʻolunga eni ʻa e fahu, Lātū Afungia. Ko e mau tekiteki ko e 2000, mau kole pē ki he tama birthday, kia Tama Taʻane, ke kātaki muʻa ko ho ʻaho, haʻu ʻo hui ʻa e tekiteki ʻa e tauʻolunga. Ko e ʻofa atu ʻa e fahu. Ko e tauʻolunga eni ʻa e fahu. Ko e taha pē eni ʻa e toko tolu ko eni e fanga mokopuna ʻo Moeaki mo ʻAlosi. Ko ia ai ko e kole ki he DJ ke tā mai fasi kātaki. Mālō, mālō ʻaupito. Ko hai pē ʻoku ʻi ai ʻenau māfana, taimi ni ʻe hoko atu ki he tauʻolunga ko eni. Money box. Mālō e lelei, talofa lava, pule vinaka, g'day mate. Ko hoku hingoa ko Sela Kautai Danielson. Now I'm so nervous, I'm just gonna go to English, 'cause that's my mother tongue. This handsome birthday boy, let's give him a round of applause, everyone. This handsome birthday boy, his grandfather Moeaki is older than my father Timote. And this little girl here, Loretta Jane, Janie, is gonna do her first tauʻolunga. So she's a little bit nervous, but she's here. And we come because we come of love. Moheofo, the beautiful mother. I'm sure she is about. We don't have much, but this little something for your house, please, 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 haʻu ʻo huʻi e kiʻi tekiteki ʻa Sensiʻi. That's a little something for you to buy a cold drink after all of your hard work for our family. Please. You can move forward. Go up to the camera. She's gonna Beautiful. Mo e kiʻi papa pē ʻi lalo, Moheofo. That's for the mother of the handsome birthday boy. DJ, ʻetau taunga, 'cause we wanna spend the last 2 hours having an exercise. So the next taulunga will be from the 1953, before, oh, no, I'm joking, I'm joking. 1979, before, oh, Takuilau. ʻAi Takuilau, ʻai ko koe. Ko e kole ke u hao atu hē. Ko e maʻu kiʻi taulunga ko eni ʻoku hoko atu. Ko e taulunga eni foki ʻe 1979 ki Koisitutuku Takuilau, mau kaungā ako fakataha mo Sosefo Taumatāne ʻAfungia. Pea ko e maʻu kiʻi, ko e fasi e taʻahine taulunga, ko e Kamakase ʻo Takuilau. Ko e faʻu eni ʻa Sosefo ʻAfungia, pea fakahaka ʻe Kelekoliō Pohahau. Mālō. Mou kātaki pē ʻoku vave pē. Won't be long. Kātaki Palesiteni ʻo Hui ʻa e Pale ʻo foaki mai mo e ofo mo Sosefo. Tālunga hono hoko ko e fakameʻite pē fakafaʻē ʻa tama taʻane. Kakala. Mai mo mai, mai mo mai me kele hake. Tuʻu hē, sio ki hē ke. Kata ʻAne. ʻAne. Oh, no. ʻAne, ke ʻaha meʻa maʻu ko e tola pē ena ke ʻaho ko lole. ʻO ia pē, DJ. Play the music. Mālō, mālō. ʻAlu hokohoko pē ʻetau polokalama. Kapau ʻe ʻi ai pē mo māfana, mou tuʻu mai heni. If you don't have, then I'm gonna be māfana. And my band, now they're my band now. My band, all the from Australia, they're gonna sing a song. Wait, they're not ready yet. They're thinking what song to sing, you guys. I'm gonna sing with them. They just asked me to be part of their band. And I told them, "Yes, I'm gonna be part of your band." Yeah. So it's DJ Kina and the two guys and the one girl. young man over here. Not young man, old man. I wish. Fakatulou. Pea ʻoku ou fakamolemole atu. Ko e kātoanga ia, ʻoku ʻi ai hono fiefia. Pea ʻoku langa pē fiefia ia he ʻofa. ʻOku ou tautautu pē Mama Kava. Faʻaʻita pē foki ʻa Moeaki pea mo ʻAlosi ʻa mautolu he faikava. Ka ʻoku ou tautautu pē ʻoku ou sio mai. Ia fāmili ia ʻo. Ko hoku hingoa ko Kelekolio Vakauta. Faʻē ki Haʻasini, tamai ki Folaha. Ko ʻeku lele mai ʻaku he ʻaho ni ko e fiefia pē e tama ko eni. Talu ʻeku haʻu ʻo fakapaea naʻe ngaohi pē sefo au hangē ha tamasiʻi. Fakataha pē mo e ngaahi tama taʻane. Ko e ʻete mai taimi ʻo eni, ko e taimi Lapaha eni ia, tohoʻi mai mei Lapaha, nofo ʻi Folaha. Ka kuo ʻeke ko e lau ko e meʻa, teke ia e loto ni, mausa e ʻofa ni. Ko e taimi, grow up, eh? Happy birthday. Naʻe ʻilo pē taʻane au talu ke kuo nofo ai ʻa Sefo pea mo ʻOfo. Ko e tupe ni e fiefia. Fakafofonga atu e faʻē ko eni. Losi. Fakamolemole atu. ʻI ai haku meʻa ʻoku maʻu. Moeaki. Mālō e tuʻu tafaʻaki. ʻOku ou haʻu pē ʻo fakafofonga atu, talamai pē ʻe Uini, ʻofa atu ʻa Losi. ʻIkai ke fakakakato meʻa. ʻOmai pē ki, ʻoku ou loto pē ke fakakakato ka ʻoku pēpē. Muna, ʻoku ou sio ki he kau hui pale fuʻu lahi. Hui ʻe Fahu. Hui atu ʻe hā. Pea ʻoku ou pehē loto pē, ko hai ʻe hui ko ē ko ē Fahu. Haʻu ko ē Losi ʻo ʻave. Ko ʻave. ʻAu ka tia ka ko ē ki ai. ʻIa faifai pea ʻosi ange pē meʻa ʻave. ʻAve ai mai kui, ʻe taʻane. Pea tā mata mo fasi ka tau tālunga. ʻE ʻosi pē taimi te ke tau. ʻApē ʻoku ke sio pē mai ko ē. Fakamolemole atu pē Sefo, ʻofa. Mo e ʻOfo, ʻofa atu kia moutolu, ʻofa atu ki ʻAmelika. Mātuʻaki ke tau fakataha pongipongi ʻapi ko ē ʻa Sefo meʻa ko ē ki ʻAmelika ai ke tau ō, ʻa e matau seni ai. Tama fasi! ʻOua! Mo tā mai. Just look on the GPS. Okay, we're gonna move our program along. Kapau ʻoku ʻi ai ha tauʻolunga. I'm only taking a few more. Just line up here. Well, right now we're gonna play a song. We're gonna play a song that we can dance to. If I can dance to it, you can dance to it. Okay, DJ Kina, play the song I dance to. Don't you dare play Wobble Wobble. hotau lolotonga. Fakatapu ki he sina ʻo e Kauhalaʻuta kae ʻatā Folo. Fakatapu kia Vea Matahau mo haʻa matāpule. Fakatapu ki he tīkoni ne tuʻutuʻuni e folofola ʻo e ʻaho ko eni. Ko e fakalea atu pē, ko e tālunga eni ʻa e fānau ʻa Lesina mo Kalauta. Pea fakahoko atu ʻe Saint Simoa. Ko Saint Simoa, she's my goddaughter. Pea ko e toe kāinga pē ia ʻo mautolu. Ko e tekiteki ko e paʻanga 1000. Pea mo hono kiʻi fala pāongo, mo e foʻi hiki, mo e kiʻi meʻa hinehina, foaki ia maʻa e faʻē ʻa Tamataʻane, kae Tupou Moheofo, mālō siʻi fai fatongia. Kole atu Moheofo ke ke fakaʻatā pē ia e fuʻu sipala ka ke meʻa mai ʻo huʻi e tekiteki ʻa Saint Simoa. Tupou Moheofo. Pea ko e langi tauʻolunga, ko e hala kuo papa. Mālō, mālō. Nakanaka levu. Okay, continue. Fuaʻatafolo. Just keep that. One more minute. Kae leva Kilimanoa ke toki tāpuni ai leva homo tauʻolunga. Kae tuku ai leva tauʻolunga māfana ko eni ʻa Tupou, ke ne toki fakahoko atu ʻene. Please keep it down. Mālō ʻaupito. Kole ke u fakatulou atu pea mo e kātaki ʻo kiʻi fakalongolongo hifo ka mou fanongo mai. Mālō. Ko e tuʻu pē eni ia, kātaki pē he ha maumau polokalama ko eni, ka ko e fatongia pē eni ʻoku tonu ke fai. Ko e manatu pē ki he ngaahi tupuʻanga ki Lapaha. Ko e fanga faʻē ko ena ʻa Tamatāne, ko hoku fanga tokoua. Naʻa nau hoko pē, naʻa nau welcome au heʻeku ʻalu atu ki Lapaha. Naʻe nofo hoku fanga tehina, hoku fanga taʻokete ʻoku ia ʻi kolo. Pea ko au pē naʻa ku ʻalu ki Lapaha. Pea naʻe ko Peta, Moheofo, ʻAkata, pehē pē Kasoane mo Faleʻaka, pea Kalesina, ko e fāmili ko eni naʻe hoko ko Luisa naʻa ku faʻa talahui ki ai, ko e fanga tokoua eni Lapaha. Pea ʻikai ke ngalo, neongo ʻetau fepulingaki he taʻu lahi, lau taʻu, ka ʻoku kei ongo pē, ta manatu pē ki he kuohili. Ko ia, ko ia, ʻa e vai ko ʻUtulupe, ko au ia naʻe leʻo ia ai. Ko e fuʻu swimming pool ē ko Lapaha. Pea naʻe. Pea ko ia ai, ʻikai ke ʻi ai ʻa Moheofo, mo Peta mo ʻAkata. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia maʻu. Fakaʻamu hoku loto ke maʻu ha meʻa, ka ko e ʻofa pē. Ka pehē pē ʻoku ʻi ai pē ʻeku toe tafaʻaki kia Peta pē mo Poukesi. Pea ko Seini, ko e ʻofefine ia Teuaki Vakaʻuta. Pea ko ia ko faʻē ua. Pea ko e faʻē eni hoku taʻokete lahi ko eni ko ʻAkesatō. Pea ko ia ai kāinga, ke fakalolo. ʻOku ou kole atu kia Moheofo, ke haʻu ʻo toʻo atu e kiʻi tekiteki ʻo Seini Simoa, lava tai pea kiʻi kapa inu. And Taʻane, wish you a happy birthday and hope that God continue to bless you and guide you in your next venture of life. And I don't have much, but that little tray is for you. It's a vanity set. There's a Versace perfume in there for you, Taʻane. And thank you. And pea pehē foki ko Moheofo pea mo Sefo naʻa mau toʻu ako. Pea ko e ongo tama ko eni, naʻa na ilifia lōua kiate au ʻi heʻemau kiʻi toʻu, ko ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu, ko e ʻoatu pē ena ke fai ʻaki ha mou kiʻi talanoa, ko ia pē mālō, ʻe leva e langa kau tatau atu, kole atu ke fasi, taʻi mai pē foʻi hafe fasi. Faʻahinga fasi Lapaha pē hena, mālō. Mau ia, teke Lapaha. Teuteu mai tauʻolunga fakaʻosi. Mālō kau Lapaha. Okay. Tau teuteu pē ke mau ki he tālunga fakaʻosi ko eni. Luisa, toe para seini. ʻAlu ia, mai anga ki fakalaukau. I wanna ask all our cousins, all Taʻane's first cousins on Moheofo side, and if you're māfana on Sefo's side, you can come too. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono fai, kae ʻatā ke fai kiʻi lea. Ko hoku hingoa ko Faleʻaka Tuʻihalafatai Green. Everyone always teases me Mom when I come here. They always call me Mom, Mom, Mom. You say something, your mom humble. Ko Taʻane. So this is from all of the siblings of Moheofo. And before we wanna start our tālunga, I just wanna share how proud we are of you, Taʻane. I wish my dad can be here to see your day. He would be really proud, and all the money would be in the sky right now. My dad was Pulileka Tuʻihalafatai, and he loved this boy very much, Taʻane. And I wish he can be here, but we're here in spirit with you. And we have Palei Lahi here to represent our family from Hawaii. We wanna call Palei Lahi, our one and only ʻAnkolo left. Our ʻAnkole, this is, ko e kiʻi ʻAnkole ko eni ʻoku ou faʻa kole maʻu pē ki ai. Palei, I need money, Palei, Palei, I need a puaka, Palei, I need a puaka toho. This is my ʻAnkole. He used to be Hawaiian, now he's Tonga. He's the ʻApi Foʻou alumni. Okay, this is the last reigning faʻētangata of Tautaʻane. Ka ko e pale, ko e tuʻunga, ko e tuʻunga e tālunga. ʻE tuku mai pē ki he fai fatongia e faʻē, ka ʻoku ou kole atu kia Moheofo ke haʻu ʻo toʻo atu e pale ʻa Pauline. Ke fai ʻaki mo e ngaahi pila toe pē ke pay after this. We know how it is. I know Sefo already paid everything. Sefo already paid everything. But I want you to take this money, Sefo, and feed me tomorrow at the buffet. Take this money and feed your family from Hawaii and your wife's family. Fakaafe mautolu ke ʻalu ʻo kai he buffet ʻi he feituʻu. Not Chinese, ʻoku ʻikai ke mau ʻalu ki he Chinese. We want the puaka and the... But we have nothing but love for you, Taʻane. All the way from Hawaii, the States, everyone send our love. We're so happy to be here on a happy event. And so nice to see all my cousins. ʻAuē mo e talavou te mou mole au. Call me when you guys get married. I'll come and MC you guys' event with my band. With my band. Yeah, they hired me today, so. Okay. Ko ia pē, mālō, ʻofa lahi atu, and thank you all for being here with us. Mālō ʻaupito. Tā mai Fasi DJ ke ō mai. Get it together, girls and boys. Can we put this ball before it gets ripped and the old lady get mad? Mālō ʻaupito Pauline, my sis, my bestie. Okay, we're gonna go ahead and give the mic over to Tikoni ke fakaʻosi atu ʻetau ʻaho pea tau mātuku ai pē. Mālō. Please focus your attention. Fai ʻetau lotu tuku, kau konā over there, please keep it down. We're gonna have a closing prayer. Please be respectful. Mālō ʻaupito. Kole pē ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi kamata ʻetau kātoanga fiefia he ʻaho ko ē. Ka tuku pē muʻa ke talangofua pē ki he MC ʻi heʻetau polokalama he efiafi ni. Pea kimuʻa ke fai ʻetau lotu fakaʻosi e kātoanga maʻalali pea mo e fiefia, ʻa e meʻa tēpū e efiafi ni ko ʻetau kātoanga fakafetaʻi. Tuku kolōlia ki he Tamai ʻOtua ʻi he tauhi ʻofa kuo ne fai ki he tamai ʻo e ʻeiki ko eni, pea aʻusia ai hono taʻu 21. Ka fofonga atu ai fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē, Tafolo, pehē kia Laungāue, fāmili, e tamai pea mo e faʻē, pehē ki he tō ako 1979. Pea mei he ʻapi ko Niu Kōkai pea mei Tapuilau. ʻOatu e fakamālō ki he fāmili, maheni, kaungāmeʻa kotoa pē, tau kau fakataha he efiafi ni. Pea ko e ʻamanaki eni ke tau mātuku atu he efiafi ni, fakaʻosi ʻetau polokalama, ʻoatu e talamonū kiate kimoutolu mo homou ngaahi fāmili. Fakatauange ke mou maʻu ha Sāpate lelei ʻapongipongi. Mou meʻa atu ki he lotu, ka fonu ai pē ʻetau ngeʻesi ipu mei he folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ke hoko atu ʻaki ʻetau fai fononga ʻi he moʻui. Ko e ngaahi meʻa koloa ʻoku maʻu hotau nima, ke tau kei fakavīkiviki ʻaki pē ki he ʻEiki. Tau fakafoki pē ʻa e langilangi kiate ia he efiafi ni. Ke tau lotu, ʻi he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Faʻē tapu ʻa e ʻEiki Vikiviki ʻi muʻa ʻi he huafa ʻo e ʻEiki, ka ke tau lau fakataha e kolōlia ki he Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIo, tau ʻoange ke hake hono kolōlia ʻi muʻa, hono kolōlia ʻi he ʻaho ni, taha kotoa pē ʻo taʻengata. ʻĀmeni. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Tauange ke hifo mai e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi kiate kimoutolu mo homou ngaahi fāmili, ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mālō. Mālō ʻaupito tīkoni. Round of applause for our deacon today. What a blessing to have one in our family. This is why my grandma and grandpa, they love Bokesi. It's the deacon of our family. Okay, now it's the young people's time, yeah? If you need to go home and babysit your grandchildren, mo meʻa atu mo fānau underage, we're gonna turn it all the way up. But for now, I'll do my last game. Ke fai e kiʻi fakamuna on Taʻane's birthday. We have a bottle of Jack Daniel's Tennessee Honey Whiskey. Now this bottle, we're gonna play the Tennessee Whiskey song, and you who can sing it as much as you can, you're gonna win this one. If you know the song. You don't have to have a good voice. You just have to know the lyrics. So my band over here, my band, I'm gonna take this band to Hawaii. We're gonna make some big money in Hawaii with my band over here. He's gonna play the Tennessee Whiskey song, and you gotta come over here. Okay, can I get three volunteers? Come on. Hey. One time for the one time. Okay, we got Fabian. We got Hale. Get out of here, Hale. My sister, Hale. Okay, I'm coming to you. I'm coming to you, man. Time. We thank you so much ko e kiʻi meʻa siʻisiʻi pē eni for you and Leila Marie to roll around in the monomono. Meʻa mai ʻo tokoni ko e kiʻi meʻaʻofa. Thank you for all your hard work. Even to, I just might as well say thank you to everyone again. I'm not drunk, I promise. Yeah. Thank you to all the first cousins for all your help to making Taʻane's day beautiful. And to everyone here at the front table for being here and doing your duties. Thank you everyone that came near and far. Mālō ʻaupito. To this camera guy. Who's this camera guy right here? He's live for us. Lapaha Production. My new production. If you guys need him, you guys go and see him. Don't come see me. You guys go see him. And even this band too. They still don't have a name. But we're gonna call them the Mysterious Band of Australia. Thank you very much. Give a round of applause. This is DJ Kina. Woohoo! And thank you also to the staff of this venue. Thank you for putting up with the Tongans. It's all good. Mālō ʻaupito, and we're gonna play a, DJ gonna play a song, American song. He said, "What?" Play a Lebanese song. Oh, doesn't matter what song, you guys already drunk. This is for everybody older than me. It's all around. Starving children lying on the ground. It's no wonder, for as long as we say, nuclear power in the world today. I said nuclear waste is coming down. It's coming down on you. I said nuclear waste is coming down. It's coming down on you. Oh, you better watch out now. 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 Thinking people determined ground. Only under no martial down. I said, come and take, it's safe to say, what's been started, it's time to change. I said, nuclear waste is coming down. It's coming down on you. I said, nuclear waste is coming down. It's coming down on you. Oh, you better watch out now. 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 I said, ask your neighbor, ask your lover, ask your friend, ask your brother. Oh, yeah, yeah. I said, nuclear waste is coming down. It's coming down on you. I said, nuclear waste is coming down. It's coming down on you. Oh, you better watch out now. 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 I said, ask your neighbor, ask your lover, ask your friend, ask your brother. Oh, yeah, yeah. I said, nuclear waste is coming down. It's coming down on you. I said, nuclear waste is coming down. It's coming down on you. New Ignitions Productions. G for the family. DJ Junior. All for you. Thank you. Hey! base is not broken. That's the only thing. Alright, so let's get the back of it first.